Felly, ti'n meddwl gwneud ambell benderfyniad am dy yrfa yn y dyfodol? Na, a bod yn onest, mae yna gymaint o bethau eraill yn digwydd. Mi wna i feddwl am hynny fory, dwi'n dy glywed yn dweud. Ond eto, byddai'n dda gwybod pa gymor sydd ar gael. Y newyddion da yw bod digon o gyngor ac mae'r cyngor hwnnw'n ddi-diedd. A does dim rhaid i ti siarad gyda rhywun os nad wyt ti eisiau. Mae rhan fwyaf o'r cymorth allet ti fod ei angen ar gael ar flaenau dy fysedd ar dy ffôn. Efallai dy fod ti'n gwybod eisoes beth rwy ti am ei wneud. Y peth pwysig yw gadael i dy hun freuddwydio a chael hwyl yn ystyried pob math o ddewisiadau gyrfa. Hyd yn oed os wyt ti'n meddwl bod y syniadau chydig bach yn od, mae'n siŵr nad ydyn nhw mewn gwirionedd. Felly, os oes gen ti funud neu ddau, beth am droi at wefan Gyrfa Cymru. A chofia, mae'r gwasanaethau i gyd ar gael am ddim. Mae llawer o wybodaeth ddi-lol am bob math o bethau, i gyd i helpu di i wneud y penderfyniadau sy'n iawn i ti. Ar ddiwedd y dydd, dy ddewis di yw faint ohoni y byddai di'n ei defnyddio, ond mae yna bethau gwych yno i dy roi ar ben ffordd. Os wyt ti angen ychydig o gefnogaeth i roi hwb at y hyder, neu i roi mwy o dan yn dyfol, yna dos amdani. Mae yno i ti. Ac os oes gen ti gwestiwn, neu os oes ti'n chwilio am fwy o gymorth, mae'n hawdd cysylltu ag un o'r cynghorwyr gyrfaoedd arbenigol sy'n gwybod yr atebion i gyd. Wel, y rhan fwyaf ohonyn nhw. Gellu siarad â nhw drwy wersgwrsio, neu ar y ffôn, neu hyd yn oed wyneb yn wyneb. Mae nhw wastad yn barod i roi cymorth a chyngor i ti sydd wedi ei deilwra'n benodol ar dy gyfer. Mae nhw wir yn gallu dy helpu i wneud penderfyniadau sy'n iawn i ti. Ac os wyt ti angen cymorth gyda phethau fel ffurflenni cais ar gyfer y coleg neu swydd, mae nhw wedi meddwl am hynny hefyd. Mae nhw hyd yn oed yn gallu rhoi gair i gallu ti am sgiliau cyfweliad, neu helpu i drefnu cyfarfod os byddai hynny'n dy helpu. Felly, diolch am Gyrfa Cymru, yn enwedig y cynghorwyr gyrfaoedd gyfeillgar sydd wastad yno i ti, dim ond i ti ofyn. A chofia, bod y wefan yn cael ei diweddaru'n gyson ac yn llawn cymaint o wybodaeth ychwanegol ac elfennau rhyngweithiol. Felly, i ddarganfod mwy, ewch i gyrfacymru.lliw.cymru neu ffoniwch dim 800 dim 28 48 44.